Special coverage. Idol Dennis, go ahead. Nagdagos ti panagpamiting ni Governor si Arneta Marcos iti PDMC Kalpasan ni Vice the number 1 iti probinsya iti Laing Kalman. Alas 3 iti Kalman iti paniway iti pre-assessment meeting iti provincial capital. Una ti gobernador makikoged pa iti Ilocos Norte Electric Cooperative para tanang iti panakapasigurado iti linya iti kuryente at gusto kita malikligan iti brown out iti kalamidad. Ngayon ko na nga adal iti sa mga maliklikan nga pa dahil gabuti kinabista iti bagyo Songbay iti bukod tayong nga lugar imapala ti gobernadora kadagiti umili nga makabul iti panagbaling nga bigilan rin kalmado kabigas tagit agrinal nga shape kaya pagpagpenan iti nato nga bagyo Songbay iti bukod tayong nga probinsya. Umawatak. In bagati gobernador nga masabol iti panag-update iti page iti PGIN katulad ka saget mamuan iti announcement manipod iti provincial government of Ilocos Norte no iti account iti DOST kinasamitan iti radyo gano iti television. Idol Dennis Alipio, Tata Aramen.